Sem Žiga Kogovšek, nosim številko 25 in sem vratar. Jaz sem Jaka Šturm, nosim številko 24 in sem napadalec. Sem Jaka Sodja, nosim številko 23 in sem napadalec. Sem Erik Svetina, nosim številko 22 in sem napadalec. Sem Gašper Korošec, nosim številko 21 in sem branilec. Sem Bec Mašič, nosim številko 20 in sem napadalec. Sem Gašper Sršen, nosim številko 19 in sem napadalec. Sem Luka Pajtna, imam številko 18 in imam napadalca. Sem Zemir Šabanović, nosim številko 17 in sem branilec. Sem Nejc Brus, nosim številko 16, sem branilec. Sem Rok Avsenik, nosim številko 15 in igram napadalca. Sem Matevž Bontar, nosim številko 14 in igram branilca. Sem Aljoša Crnović, nosim številko 13, igram v obrambi. Sem Nik Brglez, nosim številko 11 in sem napadalec. Sem Rok Svetina, imam številko 10 in sem napadalec. Sem Patrik Krajsar, nosim številko 9 in sem napadalec. Sem Žiga Urukalo, nosim številko 8 in sem branilec. Jaz sem Marjan Hadžić, imam številko 7 pa igram napadalca. Sem Nejc Stojan, nosim številko 6, sem branilec. Sem Anton Rauf, nosim številko 5 in sem branilec. Sem Tim Ivančević, imam številko 4 in sem napadalec. Imam ena, sem Jure Legat, sem golman.